Kardom, nelimen ke Mohor Sing Kro, lapen neli kedo adim lake Biloghat mate Pangrongkam havar, Men Teron arong. Lasi neli nanglitum pen Arnam alam chethan dam rapet nang neli ning kehang ke, lahelo neli athepi kachongvai pon, lake Jisu Khristo aphan kekroi ale kelong alamsi nanglitum pen neli chethan dam rapji neli ning hang. Lasi neli labangso a-Bible quote neli chongvai ponlo, lake John alo birta keme along pensi neli athepi chongvai ponlo. Athe Arnam itum aphan nangkechak ason do-o, halabangso akechak ason do-o pen kethe tang itum aphan nangkechak ke thi sita rengthuji pu alam. Halabangso alam ilitum ko-ansi ale kelong, halabangso alam chethan nang pusi neli nanglitum arjap. Athe Jisu asangho atum aphan pirthe kedo-un ahut lapusonsi alangli thanlo je, alangli pachinilo, ne helo tovar ahok lapen ne pen piti badu ta long dam ne. John angdengpi 14 angdengso dam 6 along Jisu lapusonsi hala asangho Thomas atum aphan alangli pulo. Jisu alangliphan pulo, ne helo tovar ahok lapen chethe, ne pen piti badu ta long dam ne. Di Jisu pen pete itum sining arat mate Arnam arat pulo dam ne. Pulote alangphan kroikre, alangphan jongsi itum aning arlo chakche, alangphan jongsi ilitum dengde pulote kosonsi itum sining arat ledun longpo, kosonsi pulo itum ledun longpo di. Labangso alam, lasi alangphan kekroi atum aphan ke alangli jat semet ilitum aphan Bible along pen itum aphan ichaklo, nangchethan daklo je nephan kekroi atum aphan ke thi sita rengthuji. Lasi labangso alam, alangphan kekroi atum ke alangli men pen pete sining arat ke itum ledun nanglo. Lasi alangphan kekroi atum an ke thi sita rengthupo. Halabangso alam lake dak John birta keme angdengpi 11 angdengso dak 25 alongsi labangso alam itum aphan thanlo. Jisu alangliphan pulo, kithi pen rengthusi kethur lapen chethe. Jisu alangliphan pulo, kithi pen rengthusi kethur lapen chethe ke neli helo, neliphan kekroi abang aling ke thi sita rengthuji. Jisu kechak alam. Lake hala Mary pen Martha achiklo Lazarus thilo do. Halabangso thilo do ho alangli hala Mary pen Martha kachiningri. Halabangso Jisu hala alangliphan kechak alam kipu alam. Ne helo chethe Hemphu ke. Nephan kekroi abang aling ke thithedetpo halabangso aning kepethe. Lapen alangli ahok alam kethan un ko. Alangli hala Martha sitame kroidunlo labangso. Kithi pen kethur chethe Hemphu neli helo pu nangli kroilo ma? O kroilo Hemphu. Pen ajoksi alangli chiklo aphan sita alangli pirthe kedo-un alangliphan perengdetlo. Lapen halabangso perengdetlo alangli kekroi halabangso hakhi alangliphan paklang dak. Lake ilitum aphan ipetheklong daklo. Lasi alanglitum aphan thethana kechak ke, lahenlo alangphan kekroi ale kelong ke, thi sita itum rengthu longlo. Pini labangso, ok labangso, itum abang akum, itum ningkan ko-ansi non laso pirthe ke kedo longpo. Langdam pulote itum ke 70, 60 years la anpar dolongle, lalo pulo tangte itum ke thivekpo. Di, jonghe le itum chere, jonghe le itum chere kecho kejun chere sita itum doctor along kaike le itum check damle te sitame mo arnisi ke itum thivekpo. Te halabangso thilotlo pulo tangte avedetpo ma la kalilo di. Itum pirthe kedo ahut ke nang kroilo sita nang ajat a-blessing ba ajat ason le nangphan Arnam nangpi sita nang halabangso ahormu ke chepon-un-e. Hem rit gari motor long-e sita nang sining chepon-un-e. Di. Sita nangli pini Jisu Khristo aphan kekroi ke akethenei nang la ake Arnam along pen nang a-blessing mate halabangso ahirjume kelong ke thi sita rengthuji pu henlo don atum. Lasi ilitum Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke ning arong nangji lapen itum chehok nangji. Kachehok kam nangji abang ke ne ok ne thilot sita ne rengthu longlo. Di, nangphan longle nangpinchok sita alangli mo kangthum ahut vangthuji. Lake John abirta keme alongsi itum aphan 14 alongsi pulo. Ne po ahem ke angdeng dopik. Ne dim kethik damji si ne dampo. Ne ako dim nangtum aphan thikpidetlo te nangtum aphan ne kangthum vangthuji. Halabangso kangthum kevang ahut ke pirthe amonit ta thipet pila. Lasi dak puthot pulo. Lapen kereng lang atum lapen neliphan kekroi abang aling ke kaiketa thithedetji. Alang nangli la kroilo ma? Lasi kereng lang atum ta halabangso arni ke kethithe lang atum sitame mo Jisu Khristo kevang ke pusi ingjak dun long-etpo, dun long-etpo. Don mari atum. Athe Arnam itum aphan ning pethelo je halabangso apor ahut ke ke pirthe amonit atum thipet pelang. Itum aphan kangthum kevangji ahut ke pirthe amonit atum thipet pelang. Lasi non labangso kedamtang itum phusar phisar atum ke penang an Jisu Khristo aphan kekroi pen alangtum kesung kachechak pen apot, alangtum kekroi, alangtum Arnam akam kachepidun pen apot kethitang atum penang an atum sitame do. Sita halatum avedet pu ma lang kali, sita alanglitum aning kethe ke lahenlo je. Hala kethitang atum sitame, mo ne alangphan kekroi le ke ne thi sita vengthuji pu alangtum kekroi pen ajoksi, alangtum kekroi pen ne chipeningding pen halatum thilok pame atum ke hadaksi dolo lake. Mo arnisi alanglitum aphan ke lake ipit pen alangtum aphan ingthurvekpo. Lasi pini ilitum kekroi dam nangji abang ke itum rengtik on ahut Arnam alam itum aning arlo kachipi nangji ke, ne Jisu Khristo aphan kekroi ke mo arnisi ne thilok sita ne rengthu longlelang. Mo halabangso kangsai ahut ne thang aduk avedetji, thangta Arnam nephan keding avedetji aphan, ne non rengtik on ahut ke ne Arnam aphan kangduk kardom achethe, alangphan kero achethe ne dun nangji pu ilitum chematha damsi, ne alangphan kekroi ale ke mo arnisi nephan Arnam nangparengvekji, mo arnisi Arnam nephan ingthumvekji, mo arnisi nephan Arnam nangperengvekji pu akekroi dam jongsi itum dolo pu tangte ilitum thilok sita rengthupo don atum. Athe Arnam itum aphan pulo je, Arnam itum aphan Bible along kipu ke kopilo pulo tangte thi sita rengthuji. Ate labangso alam nangli ne kaiketa Arnam alam nangli ne chipi. John alo angdengpi 15 angdengso 7 along itum aphan kipu ke, nangtum jongsi ne lam haihai nangning arlo dobom lote, nangtum aning kehang aling hang sita ne la nangtum aphan nangpidetji pu don atum. Arnam lake itum pirthe kedobom un ahut aphan lake Arnam itum aphan ke ison ke chak thulo labang ka. Nangtum jongsi ne lam haihai nangning arlo dobom lote, nangtum aning kehang aling hang sita ne la nangtum aphan nangpidetji. Arnam ke chak lo, Arnam lo itum aphan kethe. Kopilo itum kenangji? Dei, chohang lo. Arnam itum aphan nangpiji. Itum pirthe kedo un sita, itum ok kachethe dotik un sita, jongsi Arnam alam, Arnam itum aphan kechak alam jongsi ining kaiketa Arnam nephan klem un, Arnam nephan nepi un, Arnam nephan nangrap un, Arnam nephan nangpejok un, Arnam nangpivek un pu nang akekroi dam jongsi dolo pute, Arnam nangphan nangrapdetji. Akam angdengpi 4 angdengso 12 along itum aphan kipu kopilo? Kejok alangli men pen ajoksi longchot. Pima itum kejok kelongji aphan sining arum labangso amen akaprek ke pirthe monit atum aphan pipepin lang, pirthe thak labangso amen Jisu pu ke pipepin lang. Kejok ke matro Jisu amen pen nangchot. Don atum, lasi nanglitum Bible chelang, chelang ha. Akam angdengpi 4 angdengso 12 along ke, kejok ke alangli pen ajoksi longchot. Pima itum kejok kelongji aphan sining arum labangso amen ke akaprek pirthe monit atum aphan pipepin lang. Matro Jisu pu chot. Lasi pini nangli Jisu itum aphan kechak alam, je, nephan kekroi atum an ke hanglo nangpidetpo. Dei, Jisu kipu ke hanglote nangpidetpo, pechenglote nangpidetpo. Itum pirthe along ke ning kehang ason jun dei don atum dei. Ne Arnam aphan kroipiklo pusi ne laso ahormu hang ra hang ra sita nang kelong un-e ahormu hang ra sita nang longledetlo pute nangli ta daksi kekroi abang nangli vikdetpo. Athe nangli kekroi chepevik nangne. Jasemet itum ning kethedam nangji ke lahenlo, je arnisi ne akari ason ta Arnam nepeplengji, lapen ne kepepleng dam ne ason sita ne thilo sita Arnam nephan nepereng thuji. Mo halabangso ong nephan Arnam blessing alangli ta nangkechak nephan halabangso gift nangpivekji pu hen, pu henlo don atum. Athe labangso kechak dam ke lake kepaklang alo alongsi tok damlo. Kepaklang alo along. Kepaklang alo alongsi langdamlo le putangte, dhoromi atum, dhoromi akam keklembom nang. Dei, kehingno atum ta kehingno atum paklembom nang. Ne, adu nong-e, ne nong-e vanji. Halabangso kangthum abang ke, alangli nong-e vanji. Halabangso anong-e ke alangphan kekroi kechepiningding atum aphan. Dei, nong-e pijirji. Kehingno keklem atum, kehingno paklembom nang. Dhoromi atum pa dhoromi pedobom nang. Ne mo kevang ahut ke, ne nangtumphan nong-e nangvanpiji. Te halabangso non apor jongsi itum do pameme lapen alangphan kroi pameme, itum aning kethe ave pen itum klemthap klemphru damthap damphru le putangte halabangso anong-e ta itum longledetpo, alangli pirthe kevang sitame. Lasi non abang ke ilitum kekroi dam nangji ke lahelo, Arnam itum aphan theta nangkechak ke thi sita ne rengthu longji. Halabangso alam nangli ning chibi tangji, ilitum aning arlo chibi nangji ke, ne thi sita rengthuji. Khristo, Jisu Khristo aphan kekroi ale ke lahenlo, ne thi sita rengthuji. Lasi halabangso hakhi lahenlo je, Arnam itum aphan kechak ke, Arnam itum aphan ke labangso kejut-e chethe ke itum aphan katu kave, la Kalaphan kekroi atum aphan anlo. Lake dak John angdeng 10 angdengso 28 along neli langpo. Neli halatum aphan kejutne achethe pi lapen halatum ke kaiketa thithedetji. Baduta halatum aphan neli rideng pen thipon un-edetji. Neli halatum aphan kejutne chethe pi. Athe Jisu Khristo aphan kekroi atum aphan ke kejutne chethe longpo don atum. Kejutne chethe longvekpo. Alangphan kekroi atum aphan ke lapen baduta alangli rideng pen itum aphan ithipon un-edetlo. Lake Arnam isi itum aphan chaklo. Lasi Arnam alam itum ining arlo kachibi nangji ke, je lahelo Arnam itum jasemet itum ining aphan ning kepethe ke. Nangtum aning kethe kedo pon chihok non. Keduk kesung ahut ning chepaningding non. Kaiketa Arnam arlong non. Roman angdengpi 12 angdengso 12 along pulo. Ning kethe kedo pon chihok non. Keduk kesung ahut ning chepaningding non. Lapen kaiketa Arnam arlong non. Ning chepaningding ta kenangsot. Neli chethan damlo pulo tangte, neli kai alamo. Jong chethan damlo pulote, ahok ke neli keplang vek kepho vek. Halabangso alam chethan damlo pulote, arji dingchetji, lasi neli kai alamo akejok alam abangke neli nanglitum pen la-an chethan damdetlo, lasi neli sitame halabangso kesung pen, labangso alam pen apot neli kesung kepho un ahut neli ningkan throk, ningkan throksi neli labangso kesung kechechak sita, neli ning thelo, mo arnisi Arnam nephan ta nangrapji. Lapen arnisi nephan ta Arnam pejok vekji. Arnisi nephan ta Arnam monit atum along nangpedun long vekji. Rat along nephan ta ning nangparongdun long vekji. Ne don herap atum pen ning pacherong long vekji. Halabangso neli ning kethe kedo. Arnam arnisi nephan ta nangrap vekji. Labangso kesung pen peme vekji. Labangso kesung pen nanghek vekji. Labangso kephere meme adim pen nangpejok vekji pu neli ning kethe. La Roman angdengpi 12 angdengso 12 along pen neli ning chepethe damlo, ning kethe kedo apot chihok non, keduk kesung ahut ning chepaningding non, lapen kaiketa Arnam ardom non pen ajok neli Arnam ardom verlo, lapen neli ning thelo, lapen labangso Bible apot neli ning chepethelo je, neli nahok le do setame, ne alangphan kekroi dam, alangphan ne kachiki, alangphan ne kedeng, alangphan ne ning arlo kechak kekroi ale ke ne thi sita rengthuji pu pen ajok neli ning chepethelo don. Lapen alangphan kekroi atum anke lahenlo, neli jok kalilo, alangphan kekroi lapen aning arlo kechak atum anke thi sita rengthupo don atum. Lasi kereng bom lang atum lapen non kedo bom an akorte angjir atum sitame, un anke ilitum kejutne chethe kelongji aphan, akai apar akai itum kereng longverji aphan, mo kithi pen sitame kethur un ahut, halabangso itum thang Arnam along pen adai adu kave pin pen, halabangso Arnam itum aphan kevan a-gift kelongdunji aphan, non abangke ilitum rengtik un ahut ke itum kardom kangdu, alangphan kero chethe pensi ilitum do nangpo don atum korte lapen angjir atum. Neli nanglitum pen Arnam alam kachethan dam neli kethek un lapu kali. Sita neli ning chekhang un-e pen apot lahenlo neli kekroi dam. Je Jisu Khristo aphan kroi lote kopilo itum ale kelong ke. Labangso alamsi neli nangtum pen kachethan damji ning hang pen apotsi neli thihek pen nanglitum pen chethan damlo, kechok damde an neliphan diya ponpo, lapen labangso alam karju atum anke Arnam ahirjume thektan nanglitum along dolo pusi neli kroi damlo. Lasi lahenlo nanglitum ta ning chepibi nangne, Jisu Khristo aphan kekroi atum anke mo arnisi thi sita rengthu longji lahenlo, lahenlo don atum. La pini an lapu-an le itum Arnam alam chethan dam cholo nang, kachethan lapen karju kachepiningding atum an along Arnam ahirjume pidun nang.